Dialekty. Prawdziwa zmora wszystkich uczących się języka arabskiego, a czasem i nawet native speakerów. Krajów, w którym językiem urzędowym jest język arabski, mamy 22. Jednak tak naprawdę każdy z nich w każdym kraju, małym regionie lub nawet wiosce mówi się inaczej. Na studiach, na kursach uczymy się standardowego języka arabskiego. Jak jednak wygląda sytuacja w praktyce? Ja jestem Norbert i dziś pokażę Wam, o co tak naprawdę w tych dialektach chodzi. Zacznijmy od terminu dyglosja. Według definicji, dyglosja to sytuacja językowa, w której jedna wspólnota komunikatywna posługuje się dwoma odrębnymi formami mowy, spełniającymi różne funkcje w kontaktach społecznych. No dobra, ale co to znaczy? Mamy język arabski. I jakie jest moje ulubione pytanie? Ty, słuchaj, ja ostatnio byłem na wakacjach w Maroku, to ty byś się tam dogadał z każdym, nie? Dyglosja w świecie arabskim to m.in. współistnienie oficjalnego języka arabskiego, czyli standardowego, oraz jego dialektów. Możemy powiedzieć, że znana sytuacja w języku polskim. Też mówimy kolokwialnie, też mamy na przykład dialekt śląski, dialekt góralski, jednak w języku arabskim dochodzi do tego znaczne zróżnicowanie w zależności od regionu. Są to różnice czasem bardzo proste, na przykład w wymowie jednej głoski, tak jak na przykład w standardowym języku arabskim mamy słówko jamil, czyli piękny, wypowiadane przez dż. W Libanie to samo słowo wypowiemy jamil przez ż i w Egipcie wypowiemy to przez g, gemil. Tutaj mamy różnicę w wymowie głoski. Jednak oczywiście te różnice mogą być o wiele większe i czasem słowa, czasem kompletnie całe zdania mogą być różne w zależności od regionu. Najprościej będzie nam to zobaczyć na przykładzie zwykłego pytania, co robisz? Zobaczmy. W każdym z tych regionów zwykłe proste co robisz będzie wypowiadane inaczej. W standardowym języku arabskim zapytamy się maza taf'al do mężczyzny i maza taf'alina do kobiety. Natomiast na ulicy nikt nas tak nie zapyta. Przyjęło się, że mamy 6 głównych grup dialektalnych w języku arabskim. Pierwsza z nich to dialekty lewantyńskie, czyli Jordania, Liban, Syria i Palestyna. W tym dialekcie możemy powiedzieć shu am ta'amel. Shu zastępuje nam maza, am jest takim charakterystycznym wyznacznikiem ciągłości właśnie tylko i wyłącznie dla tych dialektów, takie present continuous. I czasownik fa'ala zmieniony jest do amala, który w standardowym języku arabskim oznacza pracować, a nie robić. Dialekty mezopotamskie, czyli głównie tereny Iraku, to szcaui. I tutaj mamy zbitkę shu połączone z czasownikiem sawwa, który w standardowym języku arabskim oznacza bardziej aranżować, układać niż robić. Jednak w dialekcie przeszło to właśnie do takiego znaczenia. Trzecia grupa to dialekty Półwyspu Arabskiego, do których zaliczamy na przykład Jemen, Oman, Emiraty Arabskie, Katar, Bahrajn i do tego możemy zaliczyć dialekty Hejazy i Najdi z Arabii Saudyjskiej. W tych dialektach możemy powiedzieć na przykład wesh ga'ed tsawi. I tutaj mamy charakterystyczną rzecz właśnie ga'ed. Litera qaf jest wymówiona przez g, charakterystycznie właśnie dla tych dialektów. Dialekt egipski uważany jest za odrębną grupę dialektów ze względu na jego wkład w kulturę arabską, głównie poprzez kinematografię. Uważany jest również za jeden z najbardziej zrozumiałych dialektów dla ogółu użytkowników języka arabskiego. W Egipcie co robisz to ta'mel i tutaj charakterystyczne dla Egiptu jest dodanie litery b do czasownika oraz pytajnik który następuje po czasowniku. Kolejną wielką grupą dialektów są dialekty północnej Afryki, czyli Libia, Tunezja, który to dialekt już przerabiałem w moim poprzednim wideo, Maroko i Algieria. Uważane są one za jeden z najtrudniejszych dialektów języka arabskiego poprzez znaczne odbieganie od standardowej wersji arabskiego oraz przez mieszanie słów z językiem francuskim, a to przez wpływ kolonializmu. W tych dialektach możemy powiedzieć wesh keddir. Ostatnia grupa to kraje afrykańskie, Sudan i Czad. Są tu również bardzo trudne dialekty przez wpływy lokalnych afrykańskich języków właśnie na ten dialekt. Możemy powiedzieć ta'mel sznu i tutaj mamy charakterystyczne by dołożone do czasownika oraz shu zastąpione przez sznu, czyli dodana litera n.
A teraz porównajmy sobie jedno przykładowe zdanie chcę iść do pracy w kilku dialektach. أريد أن أذهب إلى العمل. بدي روح الشغل. بدي أروح الشغل. أريد أروح الشغل. أبغى أروح الدوام. باغي أروح الشغل. عايز أروح الشغل. نبي نمشي لخدمة. نحب نمشي نخدم. راني حاب نروح نخدم. باغي نمشي لخدمة. داير امشي الشغل. Jakie tutaj mamy różnice? Wyraźnie słychać, że standardowy czasownik arada, chcieć, zastąpiony jest przez inne partykuły, na przykład biddi w Lewancie, aiz w Egipcie albo abra w Arabii Saudyjskiej. W żadnym dialekcie nie użyjemy standardowego czasownika iść, dhaba, zawsze będzie on zmieniony do raha albo masha. Również słowo praca, amal, traci kompletnie swoje znaczenie w dialektach i zmienione jest do shaghl albo khidma. Teoretycznie, używając na ulicy czasowników arada i dhahaba, brzmimy jak Azalisz, skłaniam się ku udaniu się do pracy. nie no, przesadzam. Używanie standardowego języka w krajach arabskich na pewno będzie odebrane pozytywnie, jednak będzie ono trochę nienaturalne. انت معلم واحنا منك نتعلم. Jak to wygląda w praktyce? Osobiście uważam, że istnieją 4 formy języka arabskiego w mediach. Pierwszy z nich to ten używany w wiadomościach lub w reportażach w ogólnoarabskiej telewizji, na przykład w Al Jazeerze, kiedy to speakerzy wypowiadają się w standardowym języku arabskim, używając wszystkich końcówek gramatycznych. وقال إنه كان أكثر الأمور تعقيداً وأنه استخدم أساليب لم تكن معروفة من قبل للناس في ذلك الوقت. Asaliba lam takun ma'rufatan. Sposoby, które były nieznane. I tutaj asaliba i ma'rufatan wskazuje nam na pełną poprawność w wymowie z końcówkami gramatycznymi piernika. Drugą grupą są wypowiedzi w standardowym języku arabskim, jednak bez używania końcówek gramatycznych i przypadków. Osobiście uważam to za najbardziej zrozumiałą i przystępną formę arabskiego, gdyż słowa te wypowiadane są poprawnie i nie zlewają się one z przypadkami. وعندما تتدمر العاصمة بهذه الشاكلة يسأل البعض وأنت ربما قرأت تغريداتهم ومقالاتهم. Tutaj reporterka mówi tatadammar al-asima zamiast tatadammaru al-asimatu, czyli nie używa przypadku mianownika oraz pełnej wokalizacji czasownika. Trzecia grupa to wypowiadanie się w standardowym języku arabskim bez końcówek i przypadków, jednak wyraźne są naleciałości dialektalne, np. w wymowie lub wtrącanie dialektalnych słów. الدول اللي بتدعم الإرهاب في المنطقة يجب أن ترفع أيديها عن ذلك ويجب أن يكون موقفنا كلنا موقف واضح وحاسم ويبقى لنا وجه واحد في التحدث أمام العالم في هذه المسائل. Słyszymy tutaj yajib an zamiast yajib an, czyli standardowa konstrukcja należy została wypowiedziana w egipski sposób, używając litery g zamiast dż, charakterystyczne właśnie dla dialektów. Czwarta grupa to wypowiedzi typowo dialektalne, które są bardzo częste w lokalnych, krajowych telewizjach. Tutaj mamy przykład z Libanu. كيف بكفي الطقس مثل ما عم نشوف القربة قليل الغيوم بالإجمال والأحوال بتدل على الحالة ذاتها لنهار الجمعة والسبت مع حرارة بتسجل 32 درجة. Słyszymy tutaj typowe wypłaszczanie samogłosek, charakterystyczne właśnie dla Libanu, czyli ahwal zamiast ahwal, brak wymowy głoski qaf w słowie tas oraz użycie dialektalnego nehar zamiast yom. انت معلم واحنا منك نتعلم. Jeśli chodzi o język pisany, to w większości przypadków teksty oficjalne pisane są w standardowym języku arabskim, tak jak na przykład w wiadomości w gazetach czy ogłoszeniach, jednak bez wokalizacji, czyli krótki samogłosek. Książki mogą być bardzo ciekawym przykładem łączenia dialektów ze standardowym językiem, gdyż na przykład dialogi mogą być zapisane w dialekcie, a fabuła i całe tło wydarzeń w standardowym języku. Ostatnia grupa to pismo typowo dialektalne, które najczęściej występuje w prywatnych rozmowach i może być ono zapisywane zarówno arabskimi, jak i łacińskimi literami, tzw. franco-arabik. Dyglosja związana jest również z dostosowaniem języka do odbiorcy. Dajmy na to sytuacja, w której prezydent mówi do społeczeństwa w stronę kamery, wie, że odbiorcą jego wypowiedzi może być każdy i że jest to również bardzo oficjalna sytuacja, więc używa on tego standardowego języka arabskiego. Co jednak w przypadku, kiedy rozmawia z kimś na osobności?
ان شاء الله يراضيك يا امي ولدي عندي سرطان والله اللي يا انت امي عايزاني اعمله كله. ان شاء الله يبارك لك. والله. بنروح لك فين؟ لا ده هم هياخدوا منك دلوقتي كل البيانات. طيب. Tutaj prezydent Egiptu Sisi w rozmowie z kobietą używa tylko i wyłącznie dialektu. Możemy usłyszeć charakterystyczne egipskie dirweti, czyli teraz, zamiast standardowego al-an, oraz słówko fein zamiast eina, czyli gdzie. Jak już wspomniałem wcześniej, dialekty sprawiają problemy nawet rodzimym użytkownikom języka arabskiego. Podczas piłkarskiego meczu Ligi Saudyjskiej lokalna telewizja potrzebowała tłumacza, żeby zrozumieć marokańskiego piłkarza Nordina Amrabata. Zobaczmy. نقول له خصنا نبدا ماشي المدرب كيديرني جوج مرات دابا كيدخلني ماشي انا جيت نلعب تيتولار ماشي جيت نلعب دخل بانكيو ودابا خصنا نشوف المدرب شنو غيديروا. يقول انه هذه ثاني مباراه لعبها في الدوري، ثاني مباراه دخل كبديل، يعني يحب يشوف مع المدرب ويحب يبدا من الاول على سن يساعد الفريق. Amrabat jest pochodzenia berberskiego. Jego sposób wypowiedzi ma wiele naleciałości z języka tamazigh, używanego właśnie przez Berberów. Podsumowując, zróżnicowanie dialektalne sprawia, że język arabski jest językiem pięknym, ale bardzo trudnym. Nawet dla bardzo doświadczonego i zaawansowanego użytkownika języka arabskiego zwykła rozmowa na ulicy może być problematyczna. Osobiście uważam, że ciężko jest być ekspertem w każdym dialekcie i żeby zgłębić tajniki tych dialektów, najpierw warto nauczyć się standardowego języka arabskiego. Wtedy będzie prościej zobaczyć różnice dialektalne oraz między standardowym właśnie arabskim a dialektami. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij o subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym filmie. Ma'as salama!